kitikiti milela multra batangano tsy malala fomba o azoko anao fa tsy avosotra tikitikitiki te anoka andilagnanao ma te anota amle tsy mamoky amle tsy matofoka anao koa tsatsako mezako anty vitagnatsika ro mitovy anao melody mahitanao zafate ilelaka fotope vatagnanao gilitako amy fety masbe vo nahita bomba be nandalo iny tsy mila vitamine fa complet zaho agnaraka anao ande tsy magnino tsy taranaka fatare anao io magnino koko vatagnanao isoko ambila za hitoko tsy matofoka anao sa tsy oreraky pololo ambila zaho ifololo sady efa sekaka o moteranao milango tikitikika tsy saya oe sabeky manabedy anao saingy mampite anotavata